Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Dimans le 27 Zanvye. Nou demar avek gran tit. Sesel in sorti premye lo nivo Lafrik e 33yenm mondyal lo lendeks lasante losean. En nouvo bazar in ouver lo La Digue e sa in finanse par Linyon Eropeen. Servis Prizon e Minister Zafer Lafanmir lans kanpanny Orange Seychelles dan prizon avek lentansyon fer sa lenstitisyon vin en zonn non-vyolan. E touzour konsernan prizon, lotorite in entersepte en ka kot serten dimoun kot prizon ti enplike dan en mannev ganny larzan lo fo preteks. E lo kote enternasyonal, Prezidan Venezuela in dir ki i pou konmans negosyasyon avek Lanmerik pour etabli en interest office dan toulede pei pandan sa prosen 30 zour. Nou al lo bann detay aprezan. Sesel in sorti premye lo nivo Lafrik e 33yenm mondyal lo lendeks lasante losean. Malgre ki son pwen 77.2 in fer li sorti lo sa ran, son pwen in desann par 5 konpare avek 2012, kot i ti annan 81.2 pwen. Dernyen rapor lo evalyasyon global lasante losean in plas Sesel, Marok e Lezip konman bann losean pli prop dan Lafrik, tandis ki Repiblik Demokratik Kongo, Lalibi e Kot Divwar konman bann pei avek lasante losean ki pli ba. Sa evalyasyon i met latansyon lo zestyon bann losean atraver lemonn, kot plizyer milyon dimoun i depan lo la pour manze, travay e lezot benefis esansyel. 10 eleman an tou ti ganny evalye pour mezir nivo lasante losean sak pei. Sa i provizyon manze, biodiversite, bann aktivite ekonomik lo lakot, tourizm e aktivite rekreasyon, loportinite lapes artizanal e lapropte delo, parmi lezot ankor. Avek en skor 77.2, Sesel i sorti premye lo nivo Lafrik e 33yenm lo nivo mondyal dan 221 pei. Bann lorganizasyon e departman gouvernman ki afilye direkteman avek bann aktivite losean i dir ki zot satisfe avek pozisyon Sesel lo lendeks lasante losean. They take a lot of different factors. They do studies on chemical pollution, runoff from the land, agricultural input. They look at things like fisheries, they look at the ports, they look at import, export. So they do a really good, like, holistic study. They really try and take in as many factors as possible. So having a look at it, I looked at the criteria, and yes, Seychelles is the top in Africa, which is really amazing. And I think a large proportion of that would come from the fact that the government, the NGOs, the people have such a strong focus on conservation in Seychelles, like the mangroves, the seagrass, the coral reef, which is really a credit to Seychelles, really, and that's why I think they've got such a high score. I montre ou ki lo nivo nasyonal, i annan serten keksoz ki kapab fer diferans. Malgre kekfwa lo nivo rezyonal, i pa pe al sitan byen, me lo nivo nasyonal, bann zefor ki nou kapab fer, i kapab fer en gran diferans. Donk, dan sa index, en keksoz ki'n montre nou, sirtou lo kote konservasyon, se ki nou'n ganny bann skor ase o. I annan bann pti diferans konpare avek bann lezot lannen. I annan ki'n bes enn, de, trwa pwen. Me selman still son nivo i tre o. Par egzanp, lo kote biodiversite, bann servis ki losean pe donnen an relasyon avek biodiversite i tre o. E sa i demontre bann zefor ki nou'n fer o nivo nasyonal, par egzanp, bann progranm konservasyon ki nou'n fer, e apre bann mouvman pour nou protez plis nou lanmer. I en bonn nouvel, me selman an menm tan, nou bezwen fer sir ki, menm si sa rezilta i bon, nou pa bezwen zis krwar ki tou keksoz i oke. Akoz i annan en ta domenn ki nou bezwen fer bokou lamelyorasyon. Par egzanp, polisyon, sirpes, atrap bann lespes ki ganny menase. Malgre sa pwen 77.2 ki Sesel in gannyen e fer li sorti lo sa ran, me son pwen in desann par 5 konpare avek 2012, kot i ti resevwar 81.2. Pwen Sesel in desann dan enn de domenn, me domenn kot in desann plis konpare avek 2012, i lapes soutenab, kot Sesel ti skor 80 an 2012, me selman 35 an 2018. De domenn kot Sesel in fer pli byen ladan i tourizm e carbon storage, kot son skor in 100 lo 100. The global average is about 53, And what they consider healthy is about 70 plus on their point scheme. So Seychelles is now at 35. So they're saying that the Seychelles, from their indices, that this could have really negative effects on food security in Seychelles. Selman parey nou konnen, lo kote lapes, i annan en gran zefor pe ganny fer lo nivo nasyonal pour met bann management plan an plas. Par egzanp, lo kote lendistri ton osi, in ariv en lenstans kot Lotorite Lapes ouswa menm Komisyon Losean Endyen pour fer avek ton, zot pe vwar sa byen akoz de pli an pli sa resours i vin anba presyon. So, posibleman sa grad osi, an relasyon avek lapes, in bes en pti pe nou grad overall, sa 33enm. Me esansyelman, i posib ki nou pe, zot in realize ki i annan bann lespes pwason ki nou pe tro lapes. Petet nou pe pa selman zis tro lapes, nou pe lapes bann pwason pti tay, ki fer zot napa, zot pa kapab reprodwir, etsetera. E se pour sa rezon ki gouvernman i annan bann plan a lavenir pour plan zesyon lapes, pour asire ki nou konserv nou resours byen. Touzour an sa ki konsern lanmer, bann peser La Digue i aprezan annan en nouvo bazar e sa fasilite i La Passe. Se Minis pour Lapes e Lagrikiltir, Charles Bastienne, ki ti devwal plak ansanm avek lanbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Mariana Salle, dan prezans o zofisye gouvernman e peser lo sa zil. Sa landrwa i osi ekipe avek en store ki bann peser pou kapab store zot bann lekipman, fasilite twalet e en biro ladministrasyon. Sa proze in ganny finansman avek Linyon Eropeen anba lagreman ki Sesel i annan avek sa lorganizasyon. In kout 2.76 milyon roupi pour konstri sa bazar. Nou konnen bann peser Digwa e menm bann kominote Digwa ti pe demann tel fasilite. In pran en pe letan pour realiz sa proze. Evidaman, parey ou konnen, nou'n fer kolaborasyon avek Linyon Eropeen anba nou EU Sectoral Support, SFA, e ozordi in vin en realite. Sa proze i annan sa bazar li menm, apre i annan gift stores avek en lofis administrasyon. Mon'n promet bann peser Digwa, vi ki letan mon ti fer mon vizit an Desanm lannen pase, zot ti dir mwan zot napa fasilite ice. E mwan mon'n dir zot, gouvernman pou fer fason pour nou azout en ice plant la, konman en lot fasilite adisyonnel ki pa ti dan sa proze. E osi, peser La Digue pe demann nou pour zot kapab petet improve zot safety e tou, pour ver de La Passe an partikilye. Travay nou'n deza konmanse dan biro pour nou finalize ansanm avek konsiltan sorti kot MHILT. E nou ekspekte ki avan lafen sa lannen, nou ava fer sa de lezot proze La Passe osi realize. E nou pou annan plis detay lo sa zistwar dan en prosen bilten. Dan kad zefor pour fer prizon Montagne Posée vin en zone non-vyolan, Servis Prizon e Minister Zafer Lafanmir in lans kanpanny Orange Seychelles kot sa lenstitisyon. Sa ti fer Vandredi le 25, vi ki le 25 sak mwan i ganny apele Orange Day. Nou a rapel ki lannen pase, prizon Montagne Posée ti perdi de kliyan an rezilta vyolans. Orange Day ki ganny komemore le 25 Novanm sak lannen, i normalman lans kanpanny 16 zour aktivizm kont sa ki apel gender-based violence, oubyen vyolans kont fanm, zonm ek zanfan, ki ale ziska le 16 Desanm. Sesel in answit lokaliz sa kanpanny pour fer li vin Orange Seychelles, kot dezorme le 25 sak mwan i ganny apele Orange Day, kot dimoun i ganny demande pour port kouler oranz ki senboliz lespwar pour bann viktim e osi an solidarite anver zot. Le 25 Zanvye, premye Orange Day pour sa lannen, in osi ganny vwar konman sa dat ideal pour lans Orange Day dan prizon Montagne Posée, en landrwa kot bokou dimoun i al rann lapel an rezilta bann akt vyolan e osi kot sa bann akt i kontinyen manifeste dan diferan laform. Pandan en seminar ki ti asiste par Minis pour Zafer Lafanmir, Madanm Misty Larue, e plizyer prizonnyen, bann zofisye Minister Lafanmir ti fer prezantasyon lo kanpanny Orange Day isi Sesel e osi lo sitiasyon vyolans kont zonm, fanm ek zanfan. Sa en resers in fer an kolaborasyon avek en lorganizasyon apele Gender Links Sid Afrik e in eksplik diferan form vyolans domestik ki enkli vyolans fizik, seksyel, emosyonnel e finansyel. Parmi bann statistik ki'n resorti dan sa prezantasyon par Madanm Marie-Mé Léon, se ki 58% fanm konpare avek 43% zonm in eksperyans vyolans dan zot lavi. 11% fanm konpare avek 10% zonm i dir ki zot in deza ganny vyole. 54% fanm konpare avek 35% zonm in eksperyans vyolans dan zot relasyon entim. E 19% fanm i dir ki zot in deza tap zot konpanny, konpare avek 12% zonm ki dir ki zot in tap zot konpanny. Lo en lot nivo, sa resers in fer resorti ki 6% bann partisipan i krwar ki ler en zonm i bat son madanm, sa i akoz i kontan li. Tandis ki 20% i krwar ki si en fanm i ganny vyole, se li ki responsab pour sa sitiasyon. Zofisye probasyon prensipal, Elsa Norris, li son prezantasyon ti baze lo sitiasyon vyolans dan prizon, kot i annan vyolans ant prizonnyen, vyolans ant prizonnyen e gard e vis versa, e osi vyolans ki prizonnyen i enflize lo zot prop lekor. Lannen pase, en total 340 ka vyolans in rekorde dan prizon Montagne Posée, konmansan par 79 ka dan premye trimes, pour ariv 98 ka dan dernyen trimes. Petet zot anmenn zot bad habits andan avek nou. Nou annan loportinite dan prizon pour adres sa e fer sir ki avan zot sorti, zot pe sorti en meyer kliyan, en meyer sitwayen. Si zot annan bann problenm agresyon, problenm ledikasyon, problenm medikal, ki nou pe adres sa bann keksoz andan ler zot avek nou. So, ler zot sorti retourn kot fanmir, ou war en meyer personn ki pe sorti, in disiplinen. E ki pozisyon Minister Lafanmir la ki 2019 in demar avek plizyer ka vyolans sokan, sirtou vyolans domestik? Sa in vreman tous nou kot Minister e nou vwar pour dir sa i tre alarman e nou bezwen fer keksoz osi vit ki posib. Pa selman nou Minister, me avek tou lezot lazans konsernen, par egzanp lapolis, avek NGOs, avek sosyal, konmsi nou tou nou bezwen zwenn ansanm pour nou rod bann solisyon. Mwan personnelman, mon vwar pour dir nou perdi en pe nou valer, valer kiltirel, nou bann bon valer, par egzanp respe, lanmour, linite, lapartaz, etsetera. Nou bezwen revwar sa bann valer dan lafanmir, reentegre sa bann valer dan lafanmir, reentegre sa bann valer o nivo lekol, konmans pti, e dan sosyete an zeneral. Nou bann dimoun o plase osi bezwen osi enstil sa bann bon valer dan tou sa ki zot fer, pour ki nou bann dimoun pli ba i vwar nou konman bann role model. Sa osi i enportan. E touzour an sa ki konsern prizon, Sirentandan Raymond St Ange in osi donn detay lo en lensidan kot zot in reisi entersepte en ka kot serten dimoun kot prizon ti enplike dan en mannev pour fer en madanm donn zot larzan lo fo preteks. Msye St Ange i dir ki apre ki zot ti ganny sa lenformasyon, zot ti enform lapolis. Avek lasistans sa madanm, zot ti mont en loperasyon dan rezyon lavil pour konnen lekel ki'n vin sers sa larzan. De dimoun in osi ganny arete. Parski ou konnen, nou'n ganny deza call pour dir i annan serten kondannen pe fer, sipoze kondannen pe fer sa andan, pa'n zanmen ganny prouve, dapre mon konpran. Me selman dan sa ka spesifik, mon ti request mon lekip pour al laba zwenn li. Li in deside pour fer sa, be ti pe les nou konnen. E in donn en serten package avek de zonm ki ti apros li anvil. Byensir, mon, akoz lapolis pa ti la, mon bann zofisye ti la sa se moman. Nou'n stop sa de zonm, nou'n detain zot, e nou'n met zot dan lanmen lapolis avek tou bann levidans, avek sa madanm osi. E lapolis, mon remersye zot pour zot sipor, lasistans ki zot in donn nou atraver sa, kot Kordgard Santral an Victoria. Mon ava dir ki pour sa madanm, petet en gro risk pour li. Nou remersye li ki in enform nou. Me selman mon krwar ki dan le moman averti piblik, si en keksoz i arive koumsa, ou pe ganny bann call pour dir ou bezwen pey en serten sonm larzan, pa peye larzan, pa al laba pour zwenn sa bann dimoun, les en dimoun konnen, kontakte lapolis kot ou pe reste, oubyen si ou anvi koz avek lapolis kot Kordgard Santral, fer sa. Si i enplik, ou krwar i enplik en kondannen dan prizon, ou kapab les nou konnen osi. Byensir, tou lenformasyon ki nou resevwar, mon anvi konfirmen, nou pas sa avek lapolis osi. O Komiser Lenn pour Sesel in dekrir relasyon Sesel avek Lenn konman enn ki fraternel. Dokter Ousaf Said ti pe koz kot en resepsyon yer swar pour selebre 70yenm laniverser lendepandans Lenn. Sa resepsyon ti fer kot lotel Kempinski Baie Lazare. Prezan kot sa seremoni ti Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan Vincent Meriton, plizyer minis ek o zofisye gouvernman, manm zidisyer, manm lezislatif e kominote Endyen isi Sesel, parmi lezot envite. Dan son diskour, O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, ti pas an revi bann lakonplisman ki Lenn in fer depi 1950. In dir ki pandan sa lannen, parey bann lannen oparavan, Lenn pou ed Sesel enplimant plizyer proze. Indians have been historically recorded as one of the first settlers who made the islands of Seychelles their home 248 years ago. The Indian diaspora now forms an integral component of the Seychellois society and has made a noteworthy contribution to the socio-economic development and cultural enrichment of Seychelles. I am confident that the Indian diaspora in Seychelles would continue to play a constructive role in forming important bridges of understanding between our two countries. Vis Prezidan Meriton in remersi Lenn pour son lasistans e eksprim son swe ki sa bon relasyon ant Sesel ek Lenn i kontinyen. This occasion also allows me to pay particular appreciation to the Government of India for funding through a grant the construction of a new magistrate court. This year, three major projects fully funded by India are expected to begin. First, the Government House, second, the police headquarters with a forensic lab, and the Attorney General's office. India will also, among other projects, build for the people of Seychelles, at its own initiative, a new international convention center to carry the name of Mahatma Gandhi in commemoration of his 150th birth anniversary. I'm confident that the close relationship between Seychelles and India will continue to grow in the many years to come. Pour komemor 70yenm laniverser lendepandans Lenn, O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, e Vis Prezidan Meriton ti koup en gato. Ti osi annan en legzibisyon lo bann lakonplisman Lenn pandan sa 70 an. Bon swen ki dimoun aze i gannyen avek manm zot fanmir i ed zot pour viv pli lontan. Pret katolik, Per David Alcindor, ti dir sa letan i ti pe donn benediksyon Nancy Marie, ki'n fet son 110yenm laniverser yer. Madanm Marie i parmi en kenzenn dimoun ki annan ou pou ganny 100 an ou plis sa lannen. Resepsyon Nancy Marie, en zabitan Rivière Anglaise, ti fer kot sant kominoter sa distrik. Zis son de zanfan, kat pti zanfan ek 13 aryer pti zanfan, lezot fanmir pros ek enn de zanmi ki ti prezan. Tou ti konmans avek benediksyon par pret katolik David Alcindor, ki ti dir ki lavyeyes pa en maladi. Laz i en letap dan nou lavi. E li, Madanm Marie, in ganny sans ariv sa gran laz. Nou pa konnen si nou pou arive, nou. Petet nou pou arive osi. Me vwala. I montre nou osi en keksoz ki dan lasosyete ozordi, nou bann dimoun pe viv pli vye, akoz zot ganny bon swen, akoz bann bon swen zot fanmir i donn zot, zot zanfan e lezot, i enportan pour zot, e sa i gard zot vivan. Nancy Marie i pli vye dimoun dan Sesel. 11 lezot madanm i deza par lao 100 an, tandi ki trwa lezot dimoun, parmi en msye, pou fet zot 100yenm laniverser sa lannen. Le corps du Christ. Amen. Apard pran lakominyon, Madanm Marie ti osi ganny sakreman malad, vi laz ki ti'n arive. Madanm Marie i ankor annan tou son fakilte, eksepte ki i pa tann tro byen, parey son pti zanfan ki osi son carer, Margaret Marie, i eksplike. Mon war li ankor parey, me zis selman i pe al lo laz, i santi bann pti douler koumsa menm, wi. I ankor fer tou son keksoz li menm. Apre ti annan prezantasyon kado, Direkter Zeneral Gouvernman Lokal, Emmanuel Toussaint, ti prezant kado ki Prezidan Faure ti'n donn Madanm Marie. MNA Rivière Anglaise, Wilbert Herminie, ti osi prezant Madanm Marie avek en pannyen. Sa 10 an nou konnen i en milestone, i dwayen Sesel e osi dwayen La Rivière Anglaise. Avek Madanm Marie nou tou koulor dan spotlight le 26 Zanvye. E nou wish li many more happy birthdays avek nou. Congratulations, Madanm Marie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy E nou osi pran lokazyon pour swet Madanm Marie bon aniverser. Nou zis rode si nou, nou pou ariv sa laz. Bann peser Baie Lazare in servi lanmizik pour rakont zot leksperyans lo lanmer, sa i atraver proze Stories from the Sea, ki lorganizasyon non-gouvernmantal Meraki Foundation, ansanm avek O Komisarya Britanik, in lanse resaman. Ti osi annan en group mizikal sorti Grann Bretagne ki ti prezan. Lo Lans Anse Poule Bleue, bann peser Baie Lazare, akonpannyen par de trwa mizisyen, i servi sanson pour rakont bann difikilte ki zot fer fas avek letan zot al lapes, tel ki move tan ek sanzman letan. Proze Stories from the Sea i donn loportinite bann peser pour rakont pa zis zot bann difikilte, me bann diferan leksperyans ki zot pas atraver letan zot lo lanmer. Sa proze pou ede valoriz lenportans lapes dan sosyete, osi byen ki sa bann dimoun ki fer sa louvraz. Peser osi form par nou kiltir nasyonal, zot bann zistwar osi, e i enportan ki nou fer plis pour prezerv sa bann zistwar, sirtou bann peser ki ti konmans lapes depi lontan, ki annan en ta pour rakonte, en ta pour nou aprann, akoz zot in fer bann leksperyans bann zil elwanye ki bokou nou, nou pa'n zanmen eksperyanse. Meraki Foundation ek O Komisarya Britanik ti lans sa proze resaman. E bann peser Baie Lazare i premye group dimoun pour pran par ladan. Se O Komisarya Britanik ki pe finans sa proze. When tourists come here, you know, they're looking for something extra. Yes, Seychelles has fantastic beaches and beautiful scenery, but a lot of tourists these days, they want something more. They want to feel a personal connection and understand a little bit about the culture of a place. And I think if they can now go to a Baie Lazare or another area and find that there are people there who say, "Let us tell you about our forefathers and how they fished, and let us show you how we're now fishing in a way that means that fish will be sustained and the oceans will be sustained," they'll find this interesting. And I think to have a musical performance, cultural element to that, this is part of the blue economy. It's making it a whole community-based activity. Belshazzar's Feast i en group sorti Grann Bretagne ki perform lanmizik tradisyonnel oubyen folk music. Zot in vin isi Sesel atraver lenvitasyon O Komiser Britanik pour partaz zot stil lanmizik. Zot dir ki avek nouvo devlopman i enportan pour prezerv listwar Sesel. For people's sense of self and identity, and particularly in times of change. So here in the Seychelles, with the changes in fishing, it's important that that traditional culture is kept alive. And a learning experience for us as well. Yeah. So, and exchange of different musical cultures, music is a common denominator and a common language. So I think it'll be fun. Parmi bann dimoun ki ti pe perform avek sa group peser i Mer Lavil David Andre. Msye Andre i dir ki i enpresyonnen avek linisyativ ki Meraki Foundation in pran, vi ki i pou ede reviv leritaz kiltirel Sesel. E sa kominote, se en kominote peser, lanmer, lapes. Donk i en keksoz enteresan. I ava osi permet reviv en serten lanvi dan bann dimoun, pa zis dan Baie Lazare, me en pe partou dan Sesel, mon sipoze. Kot nou reviv bann moman en pe spontane, kot nou zwenn, nou sante, nou fer lanmizik, e nou reviv sa leritaz kiltirel ki mon santi nou pe perdi. Meraki Foundation i annan plan entrodwir proze Stories from the Sea dan lezot distrik. Semen Montagne Posée in fermen parsyelman ozordi, vi ki annan serten travay netwayaz ki pe fer apre sa move tan Vandredi. Bann kontrakter pe retir later rouz kot bann lateras ki'n grennen en pe partou dan sa semen. Tanzantan, zot in bezwen ferm semen pour ki travay i kontinyen. Sef Egzekitiv Lazans Transpor lo Later, Parinda Herath, in dir ki travay i ekspekte kontinyen ziska tar dan lannwit e semen i ekspekte ouver konpletman demen bomaten. E avek sa, nou ariv ver lafen sa bilten, me avan terminen, nou revwar bann gran tit. Sesel in sorti premye lo nivo Lafrik e 33yenm mondyal an se ki konsern lendeks lasante losean. E nouvo bazar in ouver lo La Digue, e sa in finanse par Linyon Eropeen. Servis prizon e Minister Zafer Lafanmir lans kanpanny Orange Seychelles dan prizon avek lentansyon pour fer sa lenstitisyon vin en zonn non-vyolan. E touzour konsernan prizon, lotorite in entersepte en ka kot serten dimoun kot prizon ti enplike dan en mannev ganny larzan lo fo preteks. E lo kote enternasyonal, Prezidan Venezuela in anonse ki i pou konmans negosyasyon avek Lanmerik pour etabli en interest office dan toulede pei pandan sa prosen 30 zour. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.